Anna Rasulullah SAW naha an bai'i habalin habalah. Rasulullah SAW melarang menjual belikan hewan yang akan dikandung, hewan dalam kandungan. Ibu memelihara kucing Anggora atau binatang, barako ini harganya berapa? Misalkan kambing, ini 4 juta. Oh, jangan, nggak bisa. Ini harus 5 juta. Kenapa? Dia sedang mengandung. Berarti dihargai, dijual juga yang dalam kandungan. Itu nggak boleh. Nggak boleh. Sedangkan orang saya sedang mengandung, nggak boleh dinikahan. Ya, Bu. Sidang jemaah tidak boleh. Tapi dahulu dilakukan di zaman jahiliyah. Orang jahiliyah seperti itu. Saya pernah beli sapi, Bu. Sapi ini dibeli, orang ini bertengkar suami istri. Bertengkar suami istri, dia nyoba tangkap, dia jawi-jawinya jual. Di desanya, Bu. Saya punya uang segini aja, Pak. Saya memang dari bank tadi, ini 4 juta. Gak apa-apa, 4 juta. 2 ekor, Bu. Kironya nan si kok alhamdulillah. Itu ambo bingung, ambo. Apakah halal saya transaksi saya? Karena sapinya ini ternyata hamil dan tidak kita hitung. Rupanya dengan hadis ini nyaman perasaan awak dulu Bu. Ketika kamu masih PNS. Nyaman perasaanmu. Kenapa? Karena tidak boleh menjual bayi binatang yang dalam kandungan. Karena barangnya nggak nampak. Nggak boleh, barangnya nggak nampak.